sellised omadussõnad nagu eriline, väljapaistev, seda pigem nagu noh, kuuled võib-olla mingisugust teisest perspektiivist, aga kui mõelda, et mille poole ma ise nagu püüdlen, mis ma tajun, et see on kuidagi mulle väga omane. Noh, ühel poolt ma arvan, et mind on alati huvitanud muusika suhe teiste kunstidega, et kuidagi tuua mingit teist perspektiivi muusikasse. Ja mul on nagu väga lähedane suhe kirjandusega, nii et ma olen kasutanud tihti peale mingisuguseid, noh, ütleme kirjanduslikke kujundeid või mõnikord ka mingit kirjanduslikku vormi või mingit sellist kirjanduslikku lähtekohta puht muusikaliste ideede teostamiseks või siis olen üritanud mingit mitte muusikalist ideed tõlkida muusikakeelde, et see on olnud nagu väga huvitav ja inspireeriv. Minu jaoks üks kõige selliseid järjepidevamaid jooni on olnud muusika ja sõna suhte otsimine. Ja noh, see on kõige laiemas plaanis, see on kulmineerunud ooperite kirjutamisega. Tegelikult on, ütleme, heliloone on huvitav minu jaoks võib-olla see, kui ma ise enda nagu sellist arengut vaatan või mõtlen sellele, et pigem nagu mingid muutumised või mingisugused asjad, mis on nagu läinud natuke teistmoodi. Et ütleme, et mul on olnud pikalt nagu hästi paelu mingisugune mitte muusikaliste kujundite muusikasse tõlkimine, aga teisalt mul on aina rohkem hakanud meeldima ka puht muusikaliste nagu vahenditega tegelemine, nii et selles mõttes võib-olla on nende kahe vaheline mingisugune suhe on midagi, mis on olnud nagu suht läbiv. Üks olulisemad asju on korraliku muusikalise idee välja töötamine ja selle idee all ma mõtlen nagu sellist suht läbi struktureeritud ideed. Ehk siis mingit lähtekohta, mis annab väga konkreetseid tulemusi väga paljudele erinevatele tasanditele. Ja see on minu jaoks nagu väga oluline ja samas ka väga inspireeriv, et see on mingisugune hästi tugev algtõuge, mis siis põhjustab kõike seda, mis sellest ideest tuleneb. Üks suurimaid rõõme on kindlasti see sama idee kujunemine, mis siis saab üheks olulisemaks tõukeks, mis läbi kogu selle loomeprotsessi nagu kannustab ja toetab. Kindlasti on ka äärmiselt meeldiv ja rõõmustav, kui see kõik see raske protsess lõpuks ühel pool on see kõlalise tulemuse kogemine, sest nagu muusika oma loomuselt on midagi tegelikult äärmiselt abstraktset, nii et see lihaks saamise osa selles on alati väga huvitav, tihti peale üllatav ja õnneks tihti peale ka väga rõõmustav. Aga raskus, noh, mõnikord on see, et nagu ikka, ma arvan, üks kõik, mis loome inimestele, et mõnikord võib-olla idee võib kuhugi kinni osta, et siis ennast nagu sealt välja raputada, see nõuab nagu teatavad sellist spetsiifilist pingutust, et noh, mida mina olen üritanud teha, on mingisugused perspektiivi muutusi kasutada, et vaadata seda ühte ideed noh, väga erinevate rakursside läbi. Ja võib-olla teispidi jällegi see sama lihaks saamine, et mõnikord see on lihtsalt nii valuline, mõnikord see tuleb nii raskelt, eriti kui tegemist on mingisuguse väga suure ja samas kui võib-olla väga eksperimentaalse asjaga, et lihtsalt see selline ütleks siis materjali vastupanu või et kui esimestes proovides tihti peale asjad ei tule ka hästi välja, et see ütleme, orkestri loo esimene proov on alati
väga raske , mõnikord ka isegi masendav . aga õnneks lõplik tulemus enamikel juhtudel on jällegi olnud nagu reeglina rõõmustav . üleüldse nagu loomingulisus kui selline , et see on nagu , et alati on parem olla loominguline kui mitte loominguline , ükskõik mis valdkonnas nagu . et kuidagi tänapäeva ühiskonna probleem mulle tundub , on see , et inimesed väga lihtsalt muganduvad ja kujunevad mingiteks nagu passiivseteks tarbijateks , et noh , mulle tundub , et loomingulisus on selle vastand . ja noh , minu jaoks loomingulisus muusika vallas on selles mõttes see kõige loomulikum tee lihtsalt , kuidas seda loomingulisust teostada , sest noh , muusikaga ma olen elus kõige rohkem tegelenud ja ma arvan , et see tuleb mul ka üsna hästi välja . mul on päris mitmeid heliloojaid , kes on mul olnud erinevatel aegadel eeskujuks , aga see tihtipeale nagu muutub ja mingisuguse konkreetse idee jaoks võib olla nagu väga erinev helilooja või teos , mis nagu annab sellist nagu head toetuspunkti ja ka inspiratsiooni . aga tihtipeale on väga inspireeriv kuulata nagu täiesti teist tüüpi muusikalist mõtlemist , et mulle väga meeldib pärimusmuusika . et see on kuidagi noh , pika aja jooksul välja kujunenud erinevad muusikakultuurid , et see on justkui nagu selline loomingulise idee labor , kuidas mingit muusikalist maailma üles ehitada . et see tihtipeale toob esile muusikas mingisuguseid väga huvitavaid , üllatavaid ja teistsuguseid aspekte , mille peale tihtipeale ise võib-olla ei tulekski . mitmed sellised 20. sajandi suured nimed , noh , võib-olla kõige rohkem Olivier Messiaen oma sellise väga kaugele viidud ja mastaapse süsteemsusega , kuidas ta oma muusikalist keelt üles ehitas . aga natuke uuematest erinevatest , näiteks Toshio Hosokawa on mulle olnud väga oluline . tema süntees sellise Jaapani traditsioonilise kultuuri ja kaasaegse helikeele vahel on olnud väga mõjuv ja muljetavaldav . Eestis olen ma väga austanud Veljo Tormist , natuke sarnastel põhjustel nagu Hosokawad , et mingisuguse väga teist tüüpi loogika toomine süvamuusika keelde , et ja noh , selline väga õnnestunud süntees nende kahe mitte sugugi lihtsalt kokku mineva maailma vahel . äärmist avatust maailma suhtes ja ülimat nõudlikkust iseenese suhtes . et üldiselt ma soovitan alati noortele minna kindlasti välismaale . Eesti on väga väike maa , siin on väga palju head , aga ainult siinsega piirduda , noh , see jääb natukene väheks , et saada aru üldse , mis maailmas toimub . ja teine asi on see , et ma arvan , kunstis ei ole üldse , et mingit sorti nõudlikkus ja rangus iseenese suhtes on väga oluline ja väga edasiviiv jõud , et mul on õnn olnud kokku puutuda päris mitme juhtiva heliloojaga praegusel ajastul ja ma pean ütlema , et nende kõikide puhul üks läbivaid joone on seesama , mida ma ütlesin , et nõudlikkus iseenese suhtes , ükskõik kui suure staariga on tegemist , see nagu kumab läbi nende puhul